Chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ ābādhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ āvasithuṃsi. Evaṃ utu acchekkhanaṃ utunidāpanasāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena saveññī honti. Ayaṃ kiṃ hotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto pañca uposathā atikkantā dve uposathā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbe āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathasāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge cattāro bhikkhū sannipatitā honti iti sabbe āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthi tāyatā iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasi paṇṇarasismiṃ hīnamaññataro ñāta ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannasangkhena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vaduttabbaṃ āpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavāsena vācetabbo koci vacanī puggalo ce natthi evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kāruññuttarūpaṃ uposathakammassā pattakallattaṃ viditvā idāni kārayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, aññuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā patti so āvikareyya, santiyā pattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo vā yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajāno sā tasso hoti, sampajāno sā vādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena parisuddhāpekkhe santi āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Catārime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpanno sikkhaṃ apaccakkāya dubbaṇḍaṃ anadhikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, tāmaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ vāhaniṃ vā paṇḍiṃ vā pabbājaṃ vā corosi bālosi mūḷhosī hīnosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisayyaṃ kiṃ tuyhiminā pāpakena duṭṭhucitte matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attupanāyikaṃ ālamāliyayānadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā āpanno vissuṭṭhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, passaṃ passāmi, tujjaṃ musā vilapinti, aññatarābhimānā, ayampi pārājiko hoti, asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yasmiṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti, asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto therā sasaṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikāsu purisadammehi aññatarāsupi nantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmena saddhiṃ kāyaṃ sattakaṃ samāpajjeyya, attaggahaṃ vā paṭiggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmaṃ duṭṭhullāvācāya obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmassa santike attagāmapparicariyā yāvanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yāmādisa sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā pariṃ purisassa vā itthīyamatiṃ jāyatane vā jaratane vā tamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññāyikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇikā so dvādasa vidattiyo suggatā vidattiyā tiriyaṃ antarā bhikkhū abhinetabbā vidassāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññāyikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahāka pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī bhikkhuṃ Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthuṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpaditvā mūlakkena pārājikena dhammena anuruddhaṃ seyya, appeva nāma naṃ imaṃ vā brahmacariyā ca veyyāti, tato aparena samaye samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno vā mūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpaditvā aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci lesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājike dhammena anuruddhaṃ seyya, appeva nāma naṃ imaṃ vā brahmacariyā ca veyyāti, tato aparena samaye samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci leso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaṅgassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādepakāya tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā yasmā samaṅgassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādepakāya aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacamāno hattheva pakkaṇeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa pāṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ pāṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhū bhikkhū honti anuvattakā vā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci ajjhaddhamavādī Ce so bhikkhu vinayavādī, ce so vinayavādī, ce so amhākañce so bhikkhu challañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamātīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā, mā āyasmanto evaṃ yutthā, na cesu dhammavādī, na cesu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucitthassa, mettāyasmantānaṃ saṅghena, sabbaṃ kho hi saṅgho sammodamāno vadamāno ekutte so phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tathevākaṇhāyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa pattanissagāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ pattanissacceyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattanissacceyyuṃ, saṅghādiseso bhikkhu paneva supacācatiko hoti. Uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ vācāyaṃ karoti, mā vaṃ āyasmanto kiñci avayutthaṃ kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vā khamhi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, vilamathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyamevāyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā tassa bhagavato parisā ariyā aññamaññavacanena aññamaññauṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇhāya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa pattaniссagāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ pattanissaceyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattanissaceyya, saṅghādiseso bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakasamācārādi saññojeyyanti ca, kulāni ca te duṭṭhāni saññojeyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārādi saññojeyyanti ca, pakkamatāya kulāni cāyasmatā duṭṭhāni saññojeyyanti ca, pakkamatāyasmā imhā āvāsā, harante ittha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya, janagāmino ca bhikkhū puruṣagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū uttādisāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, māyasmā evaṃ vācā, na ca bhikkhū janagāmino, na ca bhikkhū puruṣagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārāti saññojeyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni saññojeyyanti ca, pakkamatāyasmā imhā āvāsā, harante ittha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇhāya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa pattaniссagāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ pattanissaceyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce taṃ pattanissaceyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Navapaṭimāpattikā cattāro yāvatatiyā kāyasaṅkhū aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatiyaṃ jānaṃ paṭicchāti, tāvatiyaṃ tena bhikkhunā āgamā parivātabbaṃ, pariyuṭṭhāparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yathāsiyāti khaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūno vitikkhano bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho adhijjhane āsane ārakkhamane nisajjaṃ kappeyya, idametaṃ saddheyyā vāyasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammā iterena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ iterena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyā vāyasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭijānāya āsanaṃ hoti, nālaṅkamaniyaṃ, ārocetū hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāya vācāya upabhāsituṃ. Yo bhikkhu ṭhānūpavesane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, idametaṃ saddheyyā vāyasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ iterena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisinnaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ itarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā sattayā vacasā upādikkā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Nissittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasahapamāṇaṃ atireka cīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattappiccheyya vuttacīvarena vippaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūrī. Māsaparabhāvantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipiyataṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, atho uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā agodhāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivātakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ bhuñjāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: adinnacīvaro vā hoti bhikkhunā addhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantvā cīvaraṃ bhuñjāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: adinnacīvaro vā hoti bhikkhunā addhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ pakataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāya cīvarena acchādessāmīti. Tatra so bhikkhu appavārito upasamāyita cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu vataṃ āyasmaṃ iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upāyehi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti, imehi maññaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāya cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito upasamāyita cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu vataṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpane evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho santā ekena dinena kalyāṇakamyataṃ upāyehi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā duttena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāya cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmako veyyākaraṇo karoti, cīvarassa bhikkhave bhikkhunā veyyākaraṇo niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyākaraṇoti. So ce dūto taṃ veyyākaraṇaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyākaraṇaṃ niddisānaṃ, so mayaṃ upasaṅkamitvā āyasmā kālena cīvarataṃ acchādessāti. Cīvarassa kena bhikkhave bhikkhunā veyyākaraṇo niddisitabbo ārāmiko vā upasaṅkamitvā vikkhetuṃ coditabbo sāretabbo, atho me āvuso cīvarena vikkhetuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhipādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipādeyya, yathāssa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha samaṃ vā gantabbaṃ. Dūto bhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantaṃ, tassa bhikkhuno atthaṃhāni hoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ, mā vo sakaṃ vināseti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyam erakaṃ jātaṃ kārāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kāḷakaṃ erakaroṇaṃ jātaṃ kārāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yamha pana bhikkhunā santakārehammānena dvepākā sakāḷakaṃ erakaroṇaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Ahañca ce bhikkhu dvepāke sakāḷakaṃ erakaroṇaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyaṃ navaṃ jātaṃ kārāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā jātaṃ kārāpetvā chabbasālidhare ūre ce channaṃ vā jānaṃ taṃ jātaṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ jātaṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyam pācittiyaṃ. Nisinnassanta pana bhikkhunā kārehammānena purāṇasantassa sāmantāsu kaṭṭhavidhi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇā. Ahañca ce bhikkhu purāṇasantassa sāmantāsu kaṭṭhavidhiṃ navaṃ nisinnassātaṃ kārāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva ādānapaṭipannassa erakaroṇe uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānā bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvāti yojanaparavaṃ sahatthā hāretabbāni sante hārake tato ce uddhareyya asantepi hārake nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā erakaroṇī dvāpeyya rajāpeyya vijjitāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yāni kho pana tā, yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā erakaroṇī dvāpeyya rajāpeyya vijjitāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūpalacchanaṃ uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā upanikkhitaṃ vā sādeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ veyyāsahāraṃ samāpajjeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kavyahāyaṃ samāpajjeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Kosīvako dutiyo dasapāravaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanappattena aññaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya pattaniddisitabbo. Yo cassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno upadātabbo ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dharetabboti ayaṃ na tassa sāmīti. Yāni kho pana tāni gilānaṃ bhikkhūnaṃ parisāya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sappi navanītaṃ telaṃ mātugālīnaṃ tāni paṭiggahetvā satthahāravaṃ sannayhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyam pācittiyaṃ. Māso seso gimhāna te bhikkhunā vassikassa cīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānanti katvāna vāsetabbaṃ. Ūre ce māso seso gimhānanti vassikassa cīvaraṃ pariyeseyya ūre aḍḍhamāso seso gimhānanti katvāna nivāseyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito aḍḍhamāso acchindāpeyya vā nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo bhikkhu sāmaṃ suttaṃ yuññāpetvā tantvā yatthicīvaraṃ yāpeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva purisa aññātako gabbhāti vā gabbhasthāne vā tantvā yatthicīvaraṃ yāpeyya tantara ca so bhikkhu pubbe attavāye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ purisa viyyati aññātañca karotha vidhatañca abhitañca suvihitañca suppavītañca suvilikkhitañca suvidaṭṭhitañca karotha appeva nāma mayampi āyasmantaṃ kiñcimataṃ anupādājeyyamāti. Evañca so bhikkhu atvā kiñcimataṃ anupādājeyya antamaso piṇḍapātamatampi nissaggiyam pācittiyaṃ. Dasānagataṃ kaṭṭhikā temāsi bhikkhu nāma bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamāne bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhikā punnamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni saṅghasammatāni sappaṭibhāyāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvaraṃ aññataraṃ cīvaraantaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tenaṃ gamanāya paccayo tena cīvarena vippasāya chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippasitabbaṃ tato ce uttariṃ vippaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyam pācittiyaṃ. Yo bhikkhu jānaṃ sāṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pāriṇāmeyya nissaggiyam pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Pharitvā kho āyasmato tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto devena vuṭṭhī pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Saṃvassāvalāsā vā de pācittiyaṃ, omasā vā de pācittiyaṃ, bhikkhupe suññe pācittiyaṃ. Yo bhikkhu anupasampannaṃ pādaso ottabbaṃ vācāya pācittiyaṃ. Yo bhikkhu mātugāmena saha sāyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmā saha uttarī ca pañcavācā idhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaguhena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussatabbaṃ āroceyya puyyabhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ ghano eva ghano āpo eva pācittiyaṃ musāvādavā gopāgamo bhūtagāmapādapaññattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihetake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khīṇake pācittiyaṃ. Yo bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkhāmanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anabhujjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre sāyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkhāmanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anabhujjaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagacchā sāyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkhāmissati etadeva paccayaṃ karitvā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito asammāno saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upāyavihārakuṭiyāpāyakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ abhinisīdeyya adhipaccheyya pācittiyaṃ. Mahallakappabhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārassa ghosa aggappannāya ālokassa parikammāya dvitticchatarassa pariyāyaṃ apharite ṭhitena adhigatabbaṃ. Atho ce uttariṃ apharite piṇḍito ṭhiteyya pācittiyaṃ. Yo bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmā vā goṇuttiyā. Yo pana bhikkhu sammato bhikkhuniyo ovādeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovādeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilāno hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya avisetu bhikkhū bhikkhuniyo ovādantī pācittiyaṃ. Yo bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā cīvaraṃ nadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ nadeyya cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānapākaṃ paṭipajjeyya anāvudho kāmantarena pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo saccakamāniyo hoti maggo sassaṅgasammato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhinuyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantarāya pācittiyaṃ. Yo bhikkhu jānaṃ bhikkhunīpāripācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihasamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavā gotātiyo. Agilāne bhikkhunā eko daviṇḍo bhuñjitabbo tato uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Ganabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakāsamayo addhānagāmanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pubbe mande vā āpatupūreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā tato uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato niggaṇheyya bhikkhūhi saddhiṃ saṅghehitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīti. Yo pana bhikkhu dvippavārito anatiritaṃ thāyaṃ vā bhojanayaṃ vā gārayhā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito asammāno saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dvippavāritaṃ anatiritena gārayhena vā bhojanīyena vā abhitumpūrehaṇḍā bhikkhū bhuñjavāti jānaṃ āsāsanāpekkho bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle gārayhaṃ vā bhojanīyaṃ vā gārayhā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ gārayhaṃ vā bhojanīyaṃ vā gārayhā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paribhojanāni agilāsayāditaṃ dappinavanītaṃ telaṃ madhupānaṃ maṅso māṃsaṃ gilānāni. Yo evarūpāni paribhojanāni agilāno attano ananthāya viññāpena bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ bhukkhāvhaṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantappāṇo pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acetassa vā paribrājakassa vā paribrājikāya vā sahatthā gārayhaṃ vā bhojanīyaṃ vā nadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya eha uddokabbaṃ vānikaṃ vā piṇḍāya pavissamāti. Tattha ādāpetvā ūyū kaccāsu usonavitāyasmiṃ katvāna sacchābhabbaso hoti, ekasmiṃ katvāna sacchābhabbaso hoti. Ete paccayaṃ karitvā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakkaccaṇe saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo bhikkhu mātugāmena saddhiṃ lahopaṭicca āsane nisīdaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya laho nisīdaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimmānito sabbatto samāno tathāgataṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kule cāritaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā dhāritabba aññatra punapavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tato uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo bhikkhu ūyutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno koci deva payosenaṃ gamanāya viratati, rataṃ tena bhikkhunā senāya pasemo ūyūrikaṃ vā bālakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīghadassaṃ vā ati yāni kho panātāni, yāni kho panātā gilānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāni ไม่ใช่ Siyā ca tassa bhikkhuno koci deva payosenaṃ gamanāya viratati, rataṃ tena bhikkhunā senāya avasitabbaṃ, yato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Viratati ratañce bhikkhu senāya avasamaṇo ūyūrikaṃ vā bālakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīghadassaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Accalavāpo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipādoke pācittiyaṃ. Uttakattidhamme pācittiyaṃ. Anariyaye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhū saṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno vīsivannāpekkho jotiṃ samādāya vā samāhāya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo bhikkhu oreodamāsaṃ nahāyeyya aññatra samaye, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Tiyottho māso seso gimhānaṃ nivāsanapaṭambho māso. Iccete aṭṭhateyyāmā uṇhasamayo pahārasamayo gilānasamayo kammasamayo ādānagammanasamayo vatthuvuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā gilānalābhena tiṇṇaṃ dubbanakārānaṃ aññatra dubbanakārānaṃ. Ādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ ādātabbaṃ yīḷaṃ vā kannāmaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Ādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbanakārānaṃ aññatra dubbanakārānaṃ, navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya.